Nyob zoo tag nrho niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los yog cov phooj ywg. Hnub no kuj yog ib hnub tshiab, kuv kuj xav coj peb sawv daws mus saib ib qho chaw uas lawv hu hais tias yog mini zoo los yog ib lub xuam xav me nyob rau hauv nab qhuas luam Vees Cas. Lub xuam xav no ces nyob ze ze rau ntawm khiu los Xais Nwam na. Koj los pem khiu los Xais Nwam pem ncaj qha los ces los txog ntawm txog thas tas maij es lawv ua tshiab ntawd ces nqi los nram ntej me ntsis na. Koj ncaj qha koj txhob mus rau thas tas maij, tab sis koj los ncaj qha nram ntej me ntsis li ntawm 200 mev ces nyob rau sab maum tod ces muaj ib lub pab nab mas pom tau tho na. Ces yog lub pab nab mas uas peb pom nyob pem hauv ntej no ces koj li nkag kiag los rau hauv lub pab nab mas na. Ces lub mini zoo uas los yog lub xuam xav me ces peb yuav pom nyob rau nram qab xws li daim paib ntsuab ntsuab ntawd na. Ntawd ces yog lub xuam xav me los yog lawv hu tias, phas xas Aas Kiv lawv hu tias mini zoo yom, mini zoo. Ces yog li ntawd nyob rau hauv lub xuam xav no mas kuj muaj tsiaj qus ntau yam na, muaj mos lwj, muaj npua teb, muaj ua li hais muaj nees thiab muaj cov nos kas cov thej ntau yam na. Cov uas peb pom nyob no yog nos kas cov thej na, los yog phas xas Aas Kiv lawv hu tias ostrich. Cov nos kas cov thej no loj kawg nkaus na, qhab nam kuv ncav tes twb yuav los tsis ti na. Muab thiaj thauj hais tias twb yuav tsis ti cov nos kas cov thej qhov uas nws lub taub hau siab los mus na, ces muab hais tias nws loj kawg nkaus na. Cov nos kas cov thej no mas lub qe mas loj tiag tiag na, lub qe ces ua li hais koj noj ib pluag, yog cov noj keej keej mas tej zaum kuj lav tsis tau, tab sis kuv muab xav tias yog kuv no mas ntshe ib pluag tsis tag na. Cov phooj ywg nej sim saib, tus nos kas cov thej no phab ko taw los yog phab ncej puab no loj tiag tiag na. Ua li hais os, cov nos kas cov thej no yog nws tuam raug koj no, nws xam maj tham lais tau yus tag lub neej txoj sia tau los yog xiam oob qhab npaum los yog tias ua rau yus npaj ce tau na. Yog li ntawd lawm no ces nyob rau kiag ntawm uas lub nkuaj kaw cov nos kas cov thej no lawv tseem muaj ib tug pas hlau kam ntxiv thiab, laj daj 1 mev ntawd tsis pub leej twg nkag mus ze no na. Lawv yeej sau lab npub li ntawd qhov no phwj khuam pov phais cov neeg tuaj xum los yog tuaj saib uas cov nos kas cov thej ntawm lub xuam xav no na. Nyob rau ntawm no yog ib co mos lwj txaij na. Cov mos lwj txaij no kuj yog ib co mos lwj zoo nkauj kawg los yog phas xas Nplog peb kuj hu hais tias yog cov kuam ntaus yom, los yog phas xas Aas Kiv lawv kuj sau tias cov cicada. Cov mos lwj no kuj ua li hais yog ib co mos lwj zoo nkauj thiab nyob rau hauv lub xuam xav no kuj muaj tsiaj ntau yam phib xej tshaj plaws lawm ces peb cov neeg thoob thij los yog cov nav thoob thiauj peb kuj nyiam tuaj thiauj ua si rau hauv no los yog hais tias coj me tub me nyuam tuaj mus ua si rau hnub vas xaum vas thiv na. Tab sis hnub kuv tuaj hnub no no ces ho tsis yog vas xaum vas thiv, ces yog vas cas. Yog li ntawd lawm no ces neeg tuaj mus ua si thiaj yog tsawg na, thiab tshav muaj ntsis kub thiab ces neeg thiaj tsis tau tuaj. Xuam laim yog lawv tuaj rau yav tuas lees uas 4 moos 4 moos kheej ntawd na, mas lawv thiaj li coj me nyuam tuaj mus ua si los yog lawv thiaj li tuaj saib me ntsis. Tab sis mas phib xej tshaj plaws lawm yog hnub vas xaum vas thiv yog weekend na, lub weekend mas lawv thiaj li tuaj coob na. Nyob ntawm no yog ib co nyuj kub ntev no ne, cov nyuj kub ntev ntawm no no mas nyob rau peb teb chaws Nplog tsis muaj, xuam laim yeej yog nam khaub tuaj txawv teb chaws tuaj na. Ho cov peb pom no lawv kuj hu ib co hais tias yog mab kheb no na, cov mab kheb no kuj yog cov nees me, nees teem tiab kuj zoo nkauj kawg na, cov nees no. Ntawm no no ces yog ib co nyuj lawv hu tias Brahmans no, yog ib co nyuj xaim phas loj heev li. Nyob rau peb teb chaws Nplog los yog hais tias nyob rau peb thoob thij sab nraud thuaj pais ces xuas lam yeej tsis muaj ne. Cov nyuj no tib co nyuj xaim phas uas lawv coj uas tag pab thej tuaj mus xwb ne. Loj loj tiag tiag na, cov nyuj no. Nej sim ntsia tus phaw nyuj no loj tiag tiag. Sim tas no ces kuv twb nkig nyob rau sab pem tag lawm na, ces kuv yuav los rau sab nram qab no. Nram qab no ces muaj ib lub hab uas lawv muag dej haus thiab lawv muag ice cream thiab muag qhob noom noj na. Ces kuv los rau sab nram no es los yuav ib poom dej haus tso es haus dej thiab pov phoj ib pliag no ces kom txhob sab sab no ces kuv mam li pais thiauj los yog pais thaij rau sab nrad toj na. Ntawm lub rooj uas peb pom lawv muab khaub hlab npog npog ntawd ces pov ka tib mas lawv yuav muag ice cream thiab muag clam rau ntawm no na. Cov clam no kuj qab kawg, kuv ib txwm tuaj no mas kuv kuj nyiam los yuav clam ntawm no noj. Noj tag no ces mam li pais ua si nrad, tab sis hnub no kuv tuaj ces lawv ho muab kaw lawm. Ces yog li ntawd kuv thiaj pais yuav ib poom dej haus es los zaum ib pliag npas thaus kom txhob sab sab no ces kuv mam li mus thaij nyob rau sab nrad rau peb tau saib na cov phooj ywg los yog niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Nyob rau hauv lub xuam xav no no ces ua li hais kuj yog ib qho zoo nkauj rau peb cov neeg phwb thij los yog nav thooj thiauj tuaj thiauj xum. Phib xej tshaj plaws yog peb cov neeg uas phwb thij txoj me nyuam los yog hais tias yus tej txheeb ze tuaj mus ua si yom, tuaj mus saib tej tsiaj ub no. Tab sis mas uas nyob rau hauv no no ces noj caj qhov yuav yog lawv muab ua xuam xav lawm no los tseem yog ib qho chaw uas lawv muab ua hab muag khoom noj khoom haus, ces txhais tau hais tias lawv tua ib hneev no kuj tau ob peb tug noog na. Xuam xav los yus kuj tau qhaj kam nplais los ntawm kev uas sau qhaj pib ib tug no yog 30 phav thiab. Thiab nyob rau hauv no no ces yus kuj ua hab muag dej haus muag khoom noj li no no ces ua rau cov neeg tuaj thiauj xum no los lawv kuj los yuav khoom noj thiab los yuav dej haus no ces yus kuj tau ib qho thiab na. Sim tas no ces kuv kuj haus dej tag lawm ces kuv yuav mus thiauj rau sab nrad na. Sim tas no ces kuv haus dej tag lawm ces kuv tab tom yuav ntuj ko taw los rau sab nram no na. Nyob rau sab nram no no ces sab xis ntawd no ces yog uas cov liab, lawv yug cov liab, cov cuam thiab cov noog nag nkaub loj es liab liab ntawd na. Ho nyob rau sab maum tod no ces yog lub xa nab lawv yug os yug ntses, yug qaib nyob rau sab tod na. Nyob rau ntawm no muaj ob tug noog lawv hu tias Nok Khesovaly no na. Cov Nok Khesovaly no mas kuv muab ntsia lawm ntshe xyov nyob rau peb Nplog teb no kuj tsis tau pom dua na. Xuas laim cov tsiaj ua li hais nyob no no ces xuas laim ces yog nam qhaub caj tag pab thej tuaj xwb. Rau qhov tias muab ntsia raws tej laus los yog muab ntsia raws yus pom los yus kuj tsis tau pom dua na. Nyob rau ntawm no kuj yog cov liab uas lawv hu tias qhaaj huam khaum no na. Cov qhaaj huam khaum no mas ua li hais tej zaum cov laus lawv kuj yuav tau pom los yog cov laus lawv kuj yuav paub thiab, tab sis mas peb cov hluas no thiab tuaj nyob rau nram nroog no ntau es tsis tshua mus laij hav zoov no ntshe yuav tsis paub na. Cov liab no ces muaj ntsis khws uas cuam thiab tab sis kuj tsis yog cuam thiab na. Cov liab no zoo nkauj kawg na, lub taub hau dawb dawb ho ko tw ntev ntev tag kev na cov liab no. Nyob rau hauv no no ces kuj muaj tsib rau tus liab thiab. Xuas laim uas lawv pub rau a has rau noj no ces kuv pom lawv nqa zaub qhwv tuaj w rau no na, ces nws mam li khaws noj no na cov liab no. Cov phooj ywg sawv daws nej sim saib ntawm no na, ob tug os nyob ntawm no zoo nkauj tiag tiag na, nyob rau ntawm ntug uas pas noom no zoo nkauj tiag tiag, xim xam thiab koj muab ntsia uas ua li hais yus loj no yeej tsis tau pom dua na. Nyuam qhuav pom nyob rau hauv lub xuam xav no thawj zaug xwb. Nyob rau sab nraud los yog ib txwm thaum yus loj los mus ces yeej tsis tau pom dua na. Thiab cov os no lub npe hu li cas los yeej tsis paub na. Yog nej cov fans los yog cov phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa leej twg ho paub no los comment tuaj mus qhia thiab na. Ua li hais kuv yeej tsis paub tias cov os no yog npe hu li cas na. Muab ntsia mas zoo nkauj kawg, zoo nkauj ua li hais koj pom ces yeej xav tau ib tug coj mus tu rau pem vaj pem tsev na, rau qhov nws cov xim xam zoo nkauj kawg nkaus li. Sim tas no ces lawv tab tom tuaj pub a has rau cov tsiaj los yog cov noog nyob rau hauv lub xuam xav no noj na. Ces kuv pom tus eb no nws tab tom muab cov a has qub uas nws lwam noj tsis tag, cov noog noj tsis tag ntawd daus pov tseg, nws yuav hliv cov a has tshiab rau hauv na. Yog tias nws tsis ua li no no ces twb yuav cov a has qub yuav pw nrog cov a has tshiab ces ua rau cov a has tshiab ntawd npuj los yog cam cov tsiaj los yog cov noog ntawd noj ces nws ho kawm lawm yam thiab yom. Ces cov noog hauv no ces cov noog zoo li tus noog nab nkaub es lub taub hau saud muaj lub ib daj daj na. Cov no mas peb los peb phas xas Hmoob los yeej tsis paub, tsuas paub tias zoo li tus nab nkaub ces peb tsuas hu nab nkaub no xwb na. Tus eb no nws pub no ces nws muab cov paj noob hlis hliv rau hauv thiab muaj cov a has pub dua support rau cov noog no noj na. Ces yog li ntawd cov phooj ywg thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa es yog li kuv thaij phaj ib ces los tas li no es nej ho tiv tam kuv, kuv mam li tso phaj ob thaij rau sab nrad muaj mos lwj npua teb rau nej saib na. Nyob zoo rau nej sawv.